Ajak dang Yisu temeim salem mezüngbuba lemsateper, asenoki ken kar tena tadi, Tsüngrem tenüngsang ani sarasademer. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Anogo tajung nai moatsüogo. Ne chirtem longjemer na külemtsü senteba lir. Tanela Temeshi na arung. Aser onoki na tushia ken kar tendi Tsüngrem. Na arung ni aser onok atenba ajak ya onok mulungjang nung adokdakjang aser onok nai semdangba mapang ka südakjang ta item ajak ne ket nung bendanga dang ija sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken kar atentsü, temulungerbo noktaka ken anishitsü, pei menden nung asüyonga, tejaklen asüyonga arua agi ken anishitsü aji ayongzüka atar. Kibuba yangluba lima ya. Kibuba yangluba lima ya. Kodang tatembang ka arudir. Kodang tatembang ka arudir. Nisung merijang merijang. Nisung meyirijang meyir. Kibuba tsüngdang o bendangtsü. Kibuba tsüngdang o bendangtsü. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tenangzükba o ataloktsü. Tenangzükba o ataloktsü. Ali chuba aser jamirtem. Ali chuba aser jamirtem. Yisu dak mamangertemia. Yisu dak mamangertemia. Kü nela kümzükang ta shitsü. Kü nela kümzükang ta shitsü. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Kü kibur kodang na arudir. Kibur kodang na arudir. Alima nung alir tang tashi. Alima nung alir tang tashi. Menen talenba nung lidaki. Menen talenba nung lidaki. Kodang tatem lia toktsütsü. Kodang tatem lia toktsütsü. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Kü kibur kodang na arudir. Kibur kodang na arudir. Alima nung alir tang tashi. Alima nung alir tang tashi. Menen talenba nung lidaki. Menen talenba nung lidaki. Kodang tatem lia toktsütsü. Kodang tatem lia toktsütsü. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tsüngremi yangluba lima ya. Tsüngremi yangluba lima ya. Koda temenungratsü ka lir. Koda temenungratsü ka lir. Yangi na lidaktsüba yong. Yangi na lidaktsüba yong. Kibur mulungchi alitima. Kibur mulungchi alitima. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Tanü arua agi onok den mapa inyakang. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Idangji ni kü temba tasen ka kenü adoktsü. Tasen ka kenü adoktsü. Kibur arur mepet manung arudar. Kibur arur mepet manung arudar. Kibur arur mepet nung arur. Arur mepet nung arur. Kiba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüngjem agi ken tena Kibuba den alitsü. Hallelujah. Agi ken tena Kibuba Pa den anogo tasen ka kena adoktsü. Kibur arur mepet manung arutar. Kibur arur mepet nung arur. Iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüngjem agi ken tena Kibuba den alitsü. Pa den anogo tasen ka kena adoktsü. Kibur arur mepet nung arutar. Mepet manung arutar, kibur arur mepet nung arur. Idangji temeshi purtem pa dangi anitentsü. Pa dangi anitentsü. Aser iba anepdang tesangwa nung Kibuba sentsüwangshi nung pelatepa senteptsü. Pelatepa senteptsü. Pa den anogo tasen ka kena adoktsü. Praise the Lord. Kibur arur mepet nung arutar. Arur mepet manung arutar, kibur arur mepet nung arur. Tasen Jerusalem yimti nung. Tasen Jerusalem yimti. Rishi kangshi kecha malitsü. Rishi kangshi kecha malitsü. O yimti jibo tatem maka. O yimti jibo tatem. Asen talidak lima. Asen talidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atutsü. Purtem dang pai anir atutsü. Tepelatsü anogo tulu. Tepelatsü anogo tulu. Kibubar nütsüngtembo ajak. Kibubar nütsüngtembo ajak. Kenebo asen ajuruteptsü. Kenebo asen ajuruteptsü. Yangjibo mepilatsü. Yangjibo mepilatsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atutsü. Purtem dang pai anir atutsü. Sarasadem asen jenokdak. Sarasadem asen jenokdak. Alima nung timtem tushi lir. Alima nung timtem tushi lir. Yangji tejashi kecha mali. Yangji tejashi kecha mali. Pela alidak lima. Pela alidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atutsü. Teshimtet purtem dang pai anir atutsü. Kodang kotak jangzü aputir. Kodang kotak jangzü aputir. Idangjibo mapang malitsü. Idangjibo mapang malitsü. Teshimtetba purtembo pa den. Teshimtetba purtembo pa den. Pa arua kümzüktsü. Pa arua kümzüktsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atutsü. Ni ola ka angashi tatem mapang arutar. Ola ka angashi tatem mapang arutar. Iba anogo koda pelatsü. Iba anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atema koda sentsüwangshitsü. Kümzükba pur atema koda sentsü wangshitsü. Mekümzükba pur koda jashitsü. Ba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsü peranga alitsü. Idakji sentsü peranga alitsü. Iba lenmang peyongji hona ki menoka lir. Iba lenmang peyongji hona ki menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Hallelujah. Angudang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang temeshi purtem ajak. Mepet nung arudang temeshi purtem ajak. Mepet nung koda ki anir aotsü. Koda ki anir aotsü. Mekümzükba pur ajak tuku nung tsünga ajeptsü. Mekümzükba pur ajak tuku nung tsünga ajeptsü. Iba anogo koda jashitsü. Anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsü peranga alitsü. Idakji sentsü peranga alitsü. Iba lenmang peyongji hona ki menoka lir. Iba lenmang peyongji hona ki menoka. Aji angudang koda pelatsü. Praise the Lord. Angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak yangji teti alitsü. Kümzükba purtem ajak yangji teti alitsü. Tatem maka pa nüngsang ken adentsü. Pa nüngsang ken adentsü. Iba sangwali nungji timtem kecha malitsü. Iba sangwali nungji timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsü peranga alitsü. Idakji sentsü peranga alitsü. Iba lenmang peyongji hona ki menoka lir. Iba lenmang peyongji hona ki menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Angudang koda pelatsü. Anogo adentsü. Okay. Ni temenen nung mapang talangka dang liasü. Ni temenen nung mapang talangka dang liasü. Talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen. Saka tangbo kü menen. Masü dang tesüogo. Masü dang tesüogo. Süngjema meliteter. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar. Hallelujah. Mejembitet ni pelar. Süngjema meliteter. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Aki mapang memesük. Yisu kü dak aita lir. Yisu aita lir. Kü daki langka aru. Kü daki langka aru. Milak aki aru. Milak aki aru. Tanela mi nung aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Aser ni sakdaktsü. Süngjema meliteter. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Memesük kü dak Yisu aita lir. Asen arishi yabo. Asen arishi yabo. Kara kara dang aor. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Ibai teti alitsü. Tsüngremi ken tener ajak moajang. Praise and worship arranger dang kanga pelaba metetdaktsür. Amangba parnok ajak dang Yisu temeim salem abener. Nüngdaker metetdaktsüdi. 14 nungi 16 February, Mongsenyimti Baptist Arogo Women Ministry asen den shisünung nung, Mr. N. Imdatsüng Yimchen, Associate Pastor, oa agi o jembidagi ta aji sarasadem bilemtettsü metetdaktsür. 10 nungi 21 February, Choir Music Training dang takidak lir ta ajia sarasadem nung nungitsü metetdaktsür. 15 February, yashi aji HSM ajanga School of Evangelism 1 takok ngua agiogo ta ajia metetdaktsür. 22 February 2025, Family Mentoring sentong ibai kibong tasen akümer atema alitsü ta ajia metetdaktsür. 22 February anogo nung. 23 February 2025, taruba tiuba nüji Ao oshi anogo amung. ABAM-i ayonga iba tiuba anogoji amunger ta ajia metetdaktsür. Taruba tiuba anogo. Terokbuba nung Yimbur Bible School, June 2 nungi academic tasen tenzüktsü. Aser yangi yaküm nungi tenzüka Bachelor of Theology, BTh third year, English nung, aji under Senate of Serampore University ajanga ibai agütsür. Anungji shirnoki sazüngner parnok dak sübutsü keta litsübaji yamai lir. Diploma in Theology Studies atemaji class 8 pass. Aser BTh azüngtsübo atemaji ibai Senate of Serampore under nung English agitsüba lir, HSLC or 10 plus Government Education Department-i recognize asüba nung zünga lir tema asoshi alitsü. Aser parnokji küm ana diploma agirtem ta aji metetdaktsür. Anungji shirnoki sazüngner Yimbur Bible School den tongteprateptsü. Tenetbuba nung, asen arogo nung associate pastor temi pei fellowship nung arogoburtem ano tali tajungba yaritettsü asoshi, teti inyaka aruba mapa renkar tali jangshashitsü anema yamai metetdaktsür. Tang ya DABA office every Tuesday suti aser associate pastor tem Monday, Tuesday aser Saturday ta hopta nung anogo asem office arua fellowship aser arogo nüngdak balalatem inyaker. Aser yimya agi oda ka baji sülenbo pei fellowship-i aor. Aser hopta nung tanüngba anogotemji pei fellowship nung dang ata lir. Pei tataba fellowship nung mapang timba yutsütsü asoshi arogoi yamai inyaker ta metetdaktsür. Kari teyari nüngdakra pei fellowship nung sanükertem den mapang ajak nung kecha menungnangi tongteprateptsü mepishir. Iba yagi arogo ministry tali tajungba inyaka aotsü aser iba nung sanükertemi nenok den akokba tashi agi yariteptsü mulunga dang lir ta metetdaktsür. Tanü asen arogo iba Duncan Fellowship nungi tezüleni o jembir aortemji Maong Youth Director Town Fellowship nung jembidagi. Tali Longkumer Music Director Signal Fellowship nung jembidagi. R. Achila Longjar, Merali Fellowship nung jembidaki ta metetdaktsür. Tsüngremi amangba purtem ajak moajangma. O temeshibur, nenoki Kibuba dang pelang. Tintangeri pa asangtsü tapet lir. Kongki agi Kibuba nem tenüngsang agüjang, lisü ter aketba tsürang kongki agi pa nem tenüngsang agüjang. Pa nem ken tasen ka tenokjang, tepela ola tulu den kongki temang. Kechiaser Kibuba o shitak, aser oji lir. Aser pa mapa ajak tamang kateta inyaker, pai temeshiba aser oji o bendang meimer. Kibuba yimli bilem agi alimaji sünga lir. Kibuba o agi anüngtemji yanglu, aser idakji aliba ajak pa tangula agi yanglu. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Tetidang aküm agüja aliba Kibubar sanükertem, arogo nung toklang tenzükertem, tenzükla tenzüker tajungtem, arogo tebu tetitem, yimtsü yimputem aser asenok amangba purtem. Tanüba asenok asen Tsüngrem külemtsü aser pa nem tenüngsang agütsütsü, tangatetba tajung nung amangba pur koika tekülemi arogo, menden ajanga nenok ajak pela shisa agizüker, asenok ajak temoatsü ngur aotsü sarasadema dang menti ta ayongzüker. Iba den tekülem ki metongteter, shilu manemertem, na koba jaka nung mener mesüra bangla mejanger, media ajanga tanep tekülem nung tendaki, asenok ajak temoatsü angutsü pei pei jaka nungi sarasadema, iba tekülem nung tenti ta ayongzüker. Ano nüngdak balala ainlen jajar, tejak tasen kar danga tanep tekülem nung tensema lira, ta pai nenok ajak kanga dang pela shisa agizüker ta asüba shisemer. Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken züngdangba 64. Ken züngdangba 64, Khrista arogo indang, iba ken ya choir master ya telok noktaker tener süngjema mena tadang, ti asenla yimjen ajanga, tekülem nung temoatsü leniba meshia sarasademtsü asüngdanga atar. Külemi noktaker tenti lapokra. Khrista arogo indang, onoki longjemer, onoki Basangti, mokokmin yariti, samaba bushiti, Khrista arogo. sarasademtsü asüngdanger. Ajak temulungjang nung, Tsüngrem den jembia sarasadema alidang, asenok den ni sarasademer. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba, onoki na olutsür. Onoki na tushir. Na tesüngmangtsü taküm aliba Tsüngrem. Tasümadak takok ngur shia aruba anogo nung, na yangi moatsüba ne chirtem koi naka külemi longjemer, ne nung asangtsü asoshi arua lir. Onok ajak temoatsü ngur aotsü. Kibuba, nai onok tanela temulungjang, tanela tenarong, tanela tenük lapokjang. Aser Tsüngrem, ne oji onoki rongsen ama agizüktettsüsa, Tsüngrem agizüker amshitettsüsa, nai onok taküm shia den jembiang ta ne dang sarasademer. Tianglur Tsüngrem tanep, ozü arogo nung, aru nesüta maruteti, shirang timtem agi sünger, koda masüba khuret agi sünger, koi naka maruteti lir, parnok ajak asoshi sarasademtsür, Tsüngrem nai parnok nüngdak abensadakjang, taneptsü nai agüjang, taruba nungbo ajak arua tentettsüsa, Tsüngrem nai taochi agüjang. Ozü arogo nungi fellowship koi naka nung ne osang abentsü asoshi oa lir Kibuba, nai parnok ajak tanela nung amshiang. Aser koba program temsa, inyaka odaki ano tenyaktsü lir, ajak nung Kibuba na tena, Tsüngrem temoatsü südakjang mano, taküm nung amshitettsüsa, loktidang sayutettsüsa, nüburtemi angazüktettsü, nai parnok ajak nem, ne Tsüngremer tanela tangatetba agüjang. Kibuba Yisu, onoki ne nem tenüngsang agütsür, ano media nung koi nakati reprangdagi, Tsüngrem, ne tanela oji kidang dang saka, shitakba nung angatettsü nai taochi agüjang. Kibuba yangi nelartem ajunga, temoatsü angutsü asoshi, yongya süta alidang, mendeni anir, tatener, tejembir ajunga, ne tanela agi amshiang, ne tanela nung jembidakjang, aser Tsüngrem onoki, chichiba ne oji angatettsü onok nem taochi agüjang mano ta ne dang sarasademer. Meimprongba tanela kar dang alira, Yisu nai item ajak akinjang, aser mena lira junga, tesüngjem nung ne o angatettsüsa, Tsüngremer taochi agi nüka moajang mano ta ne dang sarasademer. Talisa ozü sanüker shibai, ne Tsüngrem o bener arutsüba lir. Kibuba Yisu, nai balaka dang ne tanela temeshi agi mezüjang, aser Kibuba, onok ajak nem iba temoatsüji enoktsüdang agizüktettsüsa, tamener ajunga tanela nung dang mendakjang mano ta ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, ne senti mapang asoshi, mejembiteba tepela agi ne nem tenüngsang agüja, takokba dang jazüka dang sarasademer, sentsüwangshia junga ne meyongdangsang. Amen. Tang asenoki ter shilem aser temoatsü teka tenla ajanga, Tsüngrem tenüng asangba mapang agidi aser iba mapang inyaktsü asoshi Reverend Kika Jamir pa nem nungloktsü. Telarka zünga metetdaktsür. Kibong kümer küm 25 tashi, Tsüngremer taochi nung ania aruba, tenüngsang tela 320, Mr. Mrs. Bendangchuba Jamir, Mangmudong, Tangkan, Dimapur. Ano tanabuba nung aser tushikaba ozüküm Longpa, Tangkan, Pa tenüng nung kinungertemi sen tela 130 tela agütsüba metetdaktsür. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Asenoki ken ka tena dadi, ken züngdangba noklang aser na terbo. Hymn number 175. Tsüngrem nem tenüngsang aja. Ni asenok ajak tenüng nung sarasademtsü, külemi nung ken nokdaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba temeshi amungnü, ne temoatsütem tela mulok mushiadang, tenem talen shishilemba dak, government office balala nungi, abiangba balala nungi temoatsü angubatem, ter shilem, takok tela, tepela tela, temoatsü tela, anemaliba tela, aser tenüng nung tela, koikati ne temeim angateta, tia ajak nung Kibuba sentsüwangshi atema telaogo. Kibuba tetelartem ajak nai moajangma. Item telatem dang tali ano, pei tanela temulungjang, tanela tekülemba iba tela mulung nung, anogo shia, second minute ajak onok tamang nükla arua, tela dak aliba takümtem südakjangma. Tanü koikati telago, Kibuba tetelartem ajak arishi anoka agüjang, anema aliba taküm moajang, iba tela mulung nung onok koda temulungjang longjemer, tanela koda longjemer, aser iba telongjem nung, na tatemba nung, alima tatem tashi, ne kuli süba nung, item rongsentem yagi, aoa wangyaktsü. Kibuba tatem maka, ne Tanela Temeshi tashi tatemba onok ajak den tenang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulung mapa dang sang. Amen. Telok amentsü. Tang asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademba mapang tatsüka ni akiner. Aika onüktem mashitsü point asem pezü ka atema asenoki sarasademdi. Mapang ajak nung asenoki asen demand meshiba sarasadem süa arugo, saka tanübo meshiba temdo toktsür, tang tashi Tsüngremi asenok dang yariba moatsüba ajungba indang tenüngsang dang agütsüba sarasadem ka lokti akiner. Mezüngbuba nung 2025 küm, küm tasen ka arishi anogo moatsür tanü agi ita tanübuba anogo 16 nü tashi len aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung, ano koshia, ano adoker aishia, asenok ajak kar akar makara, ta kar nung dang jajar, saka na tanü tashi, gari accident ajunga nung kümzükba tenüngsang agütsüdi. Kü taküm metemsüba taküma Dimapur ya arur küm 35 tashi, kar nung dang jajaka, aya, tanübo teka, mesüdang idang Tsüngrem taochi agi niba tenüngsang agütsünerdi. Anungji asenok ajak gari accident nungi kümzükba tanabuba nung tenüngsang agütsüdi. Tongtibangsa Nagalima nung, asenok Tongtibangsa Ao area nung, YouTube nung, ajidangra bangla, tzü tali tali kisüng ajemba lima nung liteper tzü agi kanga timatemer. Saka tanü tashi asenok Dimapur lima nung, tzü nung sen mao, tzü agi anüng ako mesü jemdaktsüba, priria, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Pezübuba nung, temeim atianu, na kendanga urine jangartema mao nung, doctor bushitsü to. Saka tanü tashi, urine jangartema odaktsür, mapang shidang nung tepoki odaktsür, tenüki ngudaktsür, tenarong ya angashidaktsür, tepu ya jakjiteter, tangu sadema sashidaktsür Tsüngremi, teroki chiyongtsü sadema idaktsür, sense loss mesüdaktsüba. Tenüngsang agütsüdi ni asenokbo. Jentibur, chiyongtsü mejiteter, tenarongi mangashir, tenüki mangur, sense loss adoker, tsüngtsüker nükpoker jentibur lirgo. Saka tanü tashi temajang nungi kümzükba, na ni cancer tashidak nungi tanü tashi kümzüker yangi arur mena aliba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Metemsüar kai stroke sa lirgo. Asenok stroke nungi tanü tashi kümzükba Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tang ashibatemji, car accident nungi kümzükba, küm tasen ka moatsür ita tanabuba anogo 16 tashi lenaniba tenüngsang, anogo aben car accident nungi kümzükba, aser Dimapur lenden lima nung tzü agi anüng ako mesü jangartema, chiyongtsü aben süshi süngjang lijang, sünguliu tapensa anguba lima, mozüki tapensa, doctor nurse tapensa aliba lima nung, na aser ozü kibong lishidaktsüba atema, aser temang nung tashidak tapu jenti nungi kümzükba atema tanü tashi ni tenüngsang agüja, item onüktem jamshia külemi sarasademdi ni. O hallelujah. Temeshi, O temeshi ozü tianglur kodaker Tsüngrem, Oba ne tenüng asanger, ne dang kanga pelar, onok dak tajung meliaka, Oba nai arishi anogo küm 31 2025 küm moatsür, ita tanabuba anogo 16 tashi, onok taküm kibongtem ajak len anidang, hallelujah toba ne tenüngsanga kanga dang pelara he. Oba onok anogoaben kar nungdang jajaka nai taküm kibong shia, kar accident nungi kümzüka ne taochi nung len ani nung, hallelujah. Oba ne tenüngsanga kanga dang pelar ni. O temeshi ozü tianglur kodaker Tsüngrem, jentibur tsüngtsü kar nükpoker, tenarongi mangashiba pur lir, tepoi mechiteter chiyungtsü sense raksar, ayatai tia nung lir ko, saka onok item ajak nung nai tanü tashi kümzüker, Oba yutsü nung, hallelujah toba ne tenüngsanga pelar. Cancer tashidak nungi onok kümzük, stroke asütsüba tashidak nungi, kidney tashidak tamajung nungi onok kümzükba, hallelujah toba ne tenüngsanga kanga dang pelar ni. Dimapur lenden lima nung tzü mepong agi anüng akong mesü, jangratema onok taküm kibong ajak lidaktsüba, Oba ne tenüngsanga kanga dang pelar ni. Doctor nurse tapensa aliba lima, mozüki tapensa aliba lima, süngjang lijang, chiyungtsü apen süshi, teperia aliba lima nung, onok taküm kibongtem lidaktsüba, hallelujah ta, Oba ne tenüngsanga kanga dang pelar. Onok meimchir asoshi Oba nai alima nung tebur junga nung alia junga yanglu. Anü ita petinutem, ayongtem, tukong tenem, lenden taroktem ajak tebur junga onok asoshi yanglutsüba ne nung asanger. Tzüyim nung angutem, onok meimchir asoshi yanglutsüba ne nung asanger. Alima nung ayazüba taküm shiruru, ozü sangnü, tzüyim nung angutem, item ajak tebur junga, onok ali meimchir taküm chiyungtsü asoshi nai yanglua jayutsüba asoshi ne dang pelar. O temeshi ozü tianglur kodaker Tsüngrem, kechisarena item ajak nai yangluko, onok meimchir asoshi nai yanglutsüba. Tanü tashi onok nem moaja, Kibuba lendong timtem ajung nungi kümzüka tanü tashi onok len ani nung, hallelujah ta, tenüngsang tetushi konang ajak Oba ne nem agüja, Yisu tenüngsanga Oba ne dang sarasademer. O temeshi ozü tianglur kodaker Tsüngrem, Oba item ajak ne mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung ken ajanga tenüngsang, Mister Mapulemba, pa nem mapang lapoktsür. Ajak dangi anepdang tajung salem bener, iba mangka tulu azü nung, Tsüngrem tenüngsanga, tasüita noktaker ingi. Asenok den tanü mejemba ken ka ajanga, lokti ayongzükner balaka, lanurtem yangi koi nunga mena lir, nenok ajak ayongzükner. Amanger, asenok ajak temoatsü angutsü. Lanu putu na ya ken angang, otsü obulai mulunglem tulu yur, tarutsü putu anitettsü ne dak yimlar, süra na aser ni koba jenjang nung. Na shiba nai junga meteter ma, asüngteta merüka lidar ma. Mapang tajung sia odagi, züzüa teli, pa dak ranglokang, aser Tsüngrem o nung tera yangliang. Asen tsüraburtem ajungba yong, temoatsü manung liarudar, iba maongka ya asen chirtem anguti ma, Lanurbo to nai ashisadangang. Na shiba nai junga meteter ma. Asüngteta merüka lidar ma. Mapang tajung sia odagi züzüa teli pa dak rangloka aser Tsüngrem o nung tera yangaliang. O, na shiba nai junga meteter ma. Asüngteta merüka lidar ma. Mapang tajung sia odagi züzüa teli pa dak ranglokang aser Tsüngrem o nung tera yangaliang. O, Tsüngrem o nung tera yangaliang. Kanga pelar, Tsüngremi moajang. Mapang tajung sidar asüngteta merüka liang ta. Koba ken ajanga lokti ayongzükogo. Tatener taküm ano Tsüngremi tali taküm anema aliba arishi den ne sempet talidang moajang ta lokti sarasadema agizüker. Tang iba mapang nung Tsüngrem o asenok dangi Reverend Aiwati Jamir ajanga benarutsü mapang lapoktsür. Praise the Lord. Hallelujah. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne yimli nung, nai maongka agütsü nung atendena, nelar metemsüba taküm ne temeshi langba nung, Kibuba nai koba o ka agütsü ibaji pelenzüka yoktsü nokdaker. Kibuba kü tashi maitba dak nüburtemi teranglokdaktsü. Saka Kibuba ne o dak rangloker. Onok ajungai ne o nungi shisadangdang, na onok semdanga moajang. Oba ne leniba ne tashi metera bangla onoki meinyaktet asünung, iba mapang tatsüka ne o dangi meyipdang na onok semdanga na sarasademer. Oba ne mulungsang. Amen. Asenok Yaküm küm nungi arogo omen sarasadem ta aser iba nung amendaker külen, kümbiyong Tsüngremer wadang balala nung inyaka arutsü. Aser asenok taküm aser kibongtem nunga iba sarasadem tashi taitba akümtsü nükla nung yur külen asenoki inyaka arudagi. Yaküm küm tetenzük nung sarasadem onok dak ajemdaker okila ka ama aser sarasadem asenok asoshi koda tongtibang, aser asenoki sarasademji koda aser kechiba asütsüla ta asüba okila ka ama asenok den lemsatepogo. Ano iba sülen sarasadem tajangzük, benefits of prayer, iba indanga asenok den lemsatepa liogo. Aser ano sarasadem melangzüba kuli, asenoki sarasademer saka melangzür ama asenoki bilemer. Anungji iba indang kulia mapang ka nung asenok den lemsatepa liogo. Aser sarasadem masüba, sarasademji Tsüngremi asenok den sarasadem masütsüba Tsüngremer temelaba lir. Saka sarasadem masüba taküm, aser iba sarasadem masüba taküm dak kechi adeloker ta asüba tangatetba kar asenok den lemsatepogo. Aser ni dang masü, saka sanüker balalai asenok den kümbiyong lia arudang, sarasadem dak sendakba onok balala asenoki angashia arogo. Ni amanger, tang yabo asenok kecha taküm nung, aser asenok kibong, aser sarasadem nung asenok kanga tashi ita, jokola ibalaji mapa kama inyaka aoba mapang ta ni bilemer. Tanüba ni asenok den sarasadem dak sendakba sarasadem tashi indang mapang tatsüka kia aji lemsateper. Laishiba nung ya Yisu Khristai sarasadem tashi indang ya onsara dang olua, aser kanga dang sadam sadama kanga exaggerate sadang jembiba asenoki Laishiba nung angutsü. Sarasadem süra bangla ta ser, iba sarasadem tashi indangji kanga dang sadam sadama dang aji Yisu Khristai jembiba Laishiba nung asenoki angu. Aser tanep ni asenok den kü onok tenzüktsü asoshi, lai tukong ishika asenok ajaki külemi züngner. Media operator temi projector nung iba laishibaji project asütsü, aser iba laiji asenok ajaki külemi shilem kia azüngtsü ta asütsü. Lai tukong tenet shimteta lir. Aser ibaji asenok ajaki shilem kia tekülem nung lokti külemi shilem kia sarasadem, lai züngbaji kanga dang temoatsü mapang ka ta ni bilemer. Anungji asenoki iba lai ya külemi shilem kia asenoki azüngtsü ta asütsü. Mezüngbuba laiji Mati tapu 7 tukong 7 aser 8. Mati tapu 7 tukong 7 aser 8. Asenoki külemi ibai züngdi. Meshiang aser Mati tapu 18 tukong 19 ja külemi züngdi. Ano ni nenok dang ashir. Aji kotak nung aliba Kübui nenok asoshi inyaktsü. Mati tapu 21 tukong 22. Amanga sarasademba agi nenoki kechisa meshidir ajak nenoki angutsü. Mark tapu 11 tukong 23, 24. Atangji ni nenok dang ashir, kari iba tenem dang ajungketang aser tzüyim nungji ajungokang ta shidir, aser temulung nung matidaki amangdir, pa dang yamaji inyaktsü. Anungji ni nenok dang ashir, kechi asoshisa nenoki sarasademdir, aser meshidir, nenoki itemji nguogo ta amangang, aser nenoki itemji angutsü. Johan tapu 14, 13, 14. Aser nenoki kü nung nung kechisa meshidir aji ni inyaktsü. Anungji techir dak Tebu sentsüwangshitsü. Nenoki kü dang kü tenüng nung langka meshira aji ni inyaktsü. Johan tapu 15 tukong 7. Nenoki kü dak lira, aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechisa akiner meshiang, aser aji nenok asoshi inyaktsü. Johan tapu 16, tukong 23, 24. Aser iba anogo nungji nenoki kü dang kecha masüngdangtsü. Atangji züngpong ni nenok dang shidi, nenoki Tebu dang langka meshira, pai aji nenok nem kü tenüng nung agütsütsü. Tang tashi nenoki kü tenüng nung kecha memeshi. Meshiang aser nenoki angutsü, ajaki nenok tepela peridaktsütsü. Tsüngremi pa o azüngertem ajak maneni moajang. Asenoki lai tukong tenet züngogo. Aser item laishibatem ya azüngdang, sarasadem asütsü jangra aiter asü maiter. Sarasademtsüba asenok iba yagi ajungshir asü majungshir. Mesüra bangla asenok mulungjang nung iba laishibatem ya azüngdang, tasüngdangba karbo arur asü marur. Ni amanger, item laitem tanep asenoki azüngdang, tangatetba karbo sa asenok mulungjang nung agütsür alitsü ta bilemer. Item lai nungji ajemdaker külen, tanep ni asenok den sarasademba nung Tsüngremer tenangzükba dang, God's promises. Kar, aser sarasadem langzütsü asoshi telatetba conditions kar agüja lir. Anungji item condition kar ta asenok den külemi ni lemsatepner. Tenangzükbatem. Tsüngremi asenok sarasademba nung pa tenangzükba promises aika dang angutsü. Tangazüngba laitem nungji, ojang kar kanga dang pulua amshiba idakji angutsü. English nung kodang reprangdangdir, whatever, anything, everything, item ajakji shia angutsü. Aser ibaji kanga dang pulua dang, item lai tukongtem ajak nungdo iba ojangtemji amshia lir. Aonung kodang reprangdangdir, kechisa ta dang meyipa lir. Kechisa asüngdangdir, kechisa meshidir, na ajak agütsütsü, ajak agütsütsü. Kechisa, whatever, mesüra bangla anything. Asenoki sarasadem ajanga meshidir ajakji asenoki angutsü, ajakji atalokdaktsütsü, aser ajakji lapoktsütsü, ajakji inyaktsütsü. Aji Tsüngremer tenangzükba blank check ka nenem agütsüba mesük, südi. Tenangzükbaji olura, asenok sarasademba nung Tsüngremi asenok nem agütsütsü, inyaktsütsü, lapoktsütsü, item tenangzükbatemji kodang reprangdangdir, kanga dang olura idaki agüja lir. Tenemdang ajungketang aser tzüyim nungji ajungokang ta shi nung, yamaji ataloktsü ta asübajibo, oda tera exaggeration amesük, na? Alima shisatsü agi dang bilemdangra bangla, tenem oa agi aliba tenem kaji, oa agi aliba tzüyim ka nung ajungokang ta asenok ajungoktsübaji. Asenok shisatsü agi matongraji. Anungji tera exaggerate sa jembiba ama, tera pura puja jembiba ama asenoki bilemtsü akok. Saka Yisu Khrista mapang nung, par sobaliba nunga, langka angatetdaktsütsü asoshi, langka aji nüburtem nem tangatetba agütsütsü asoshi, ibala hyperbole, mesüra bangla exaggeration yasa amshia jembia ta sür. Tanü asüng asenokia jembir, na? Tatishitsü agi, ni tang yabo shidi rangben ka ta jemaja, na? Mesüra bangla ni hopta piyonga mesüra ki ama litetja, ibala mesükbaji jembir südi asenokia. Shidi rangben ka jubusa mejemaja, oji chiyungtsü yutsü yonga. Saka it has a point. Pai ni shidi rangben ka ta jemaja tang yabo ta asüba tetezüji, ni kanga dang ayara ta shiner südi. Mesüra bangla ni hopta ka ta ni mejanga linüja, mesüra ki mejanga litsü, ni kanga dang ani bilemogo, ni kanga dang anenera ta asüba tesayuba. Anungji iba amala hyperbole, iba amala exaggeration mesükba jembibaji ajanga, asenok asoshi point tangatettsü lesson kar teti agütsür ta sür. Anungji Yisu Khristai sarasadem asoshi tenangzükbatem, iba Tsüngremer promises tem aika dang laishiba nung kodang angur, iba indang ya jembidang amshiba ojangtemji, na, sarasademji tashi tulu ako, sarasademi ajak akoker ako, na, sarasademra bangla idakji na tajangzük lir ko, ta Yisu Khristai shinerbaji. Idaki pai amshiba ojangtem jagi. Anungji, ibala jembiba ajak jagi, Tsüngrem dak asenok tamang agütsüba, aser Tsüngrem dak asenok pa dang sarasademtsüba asoshi tajungshiba agütsüba. Anungji tang laishiba nung kechisa züngogo, item to agi, Tsüngremi sarasadem langzür ako, anungji, sarasademang mano, pa dak tamang yuang mano ta asüba tangatetba agütsütsü asoshi tajungshiba asenok nem agütsüba iba laishiba ya lir. Tsüraburtemi, aiben mapang balala nung, chirnur kibong nem, chirnurtem kibong tasen küma aor, kibong tasen küma aor külen parnok asoshi, jenjang tasen ka nunga jembokra asünungji inyaka aotsüba do, parnok asoshi advice balala nüngdaker. Anungji parnoki masüngdanga kasa, tsüraburtemi meimerji do, tajung südaktsünerji do, tsüraburtemi chirnurtem kibongtem tem do advice balala agüja ajungshir. Aser ibaji kanga dang junger. Saka ano chirnurtemi tia balala ajurudang, parnoki lia aodang do jenjang balala ajurur, tia balala ajurur. Anungji ibala tia balala ajurudang, oja, oba, yangi na ya koma südaktsüner? Iba jenjang nung ya onok lir do, na ya advice kar agüjang ma do, ta. arubaji kanga dang tajung aji. Aser iba asüngdanga aruba jagibo, parnok nem advice agütsütsübaji dang masü saka iba jagibo, chirnur kibong, tsürabur kibongji ano tesendaktep to tali takangba yangludaktsür. Teyaritep, temeimtep, tesendaktep to iba dagi tali tajungba aji kümdaktsür. Asenoki sarasadem masü yonga, Tsüngremi asenok asoshi ajak meteta dang kar. Na tang ya senep senshir aludang, na asoshi kechi situation kati adadar, Tsüngremi meteta lir, asenoki memeteta ko. Tsüngremi meteta kar. Anungji na asoshi Tsüngremi ajak meteta dang lir, saka iba chirnur aser tsürabur tesendaktep, iba tesendaktepji adokdaktsütsü asoshi, sarasademtsü asoshi Tsüngremi asenok ya ajungshira ta sür. Anungji sarasadem ajanga tenangzükbaji kodang sarasademer, iba tesendaktepji adoka asenok melenshidaktsür ta sür. Sarasadem ajanga asenok dang nangzükbaji, kodang asenoki sarasademdir item promises tem dak to, asenoki rangloker kodang asenoki sarasademdir, asenok o Tsüngrem na tsüngda tesendaktepji tajungba akümtsü. Aser kodang Tsüngrem den asenok tesendaktep tajungba akümdir, asenok taküm to melenshira ta sür, melenshidaktsür. Tsüngrem den tesendaktep ajanga ano asenok melenshibaji dang masü, saka sarasadem ajanga lenmang balala nung Tsüngremi mapa balala inyakra ta sür. Nai kodang sarasademdir, nai kodang Tsüngrem dang asüngdangdir, iba jagi Tsüngrem mulungjang araktsüdaktsür. Aser kodang sarasademer, iba sarasadem ajanga Tsüngrem den wor külen asenok tesendaktep yanglu, asenok taküm melenshiba to dang masü. Saka iba jagi pai mapa inyaker. Kodang sarasademdir, ne nüngdak pai peritsür. Kodang sarasademer, asenok nem tashidak aneptsür. Lendong nung ya asenok kümzüker, tsükchir nung ya asenok kümzüker, temoatsü agütsür aser asenok nem takok agütsür. Anungji, sarasadem nung Tsüngremer tenangzükbatemji kanga dang ulura. Tsüngrem ka den asenok meimchir tashi maitba temenenba taküm ka tesendaktep junga yutsüba. Iba jagi asenok taküm tajungba küma melenshitsüba. Aser iba jagi Tsüngremi asenok dak nüngdakbatem ajak mapa inyaktsüba. Ibaji kanga dang tashi tulu aji. Aser item tenangzükbatemji Tsüngremi asenok nem agütsür ta sür. Anungji sarasadem asoshi Tsüngremer promises ji jangratemtsü aji. Nai kechisa asüngdanger, nai kechisa nüngdaker, nai kechisa pa dang mishir, nai kechisa pa dang ashir, itemji Tsüngremi angashir. Aser Tsüngremer shisatsü agi, na asoshi koba tajungba, ibaji pai meteta nedak aser kü dak mapa inyaker ta sür. Anungji, sarasadem nung Tsüngremi asenok dang tenangzükbaji, na asoshi tajungtiba Tsüngremi inyaktsütsüba tenangzükba asenoki angur. Tanabuba nung, sarasademba nung, Tsüngremer telatetba, asenok sarasadem langzütsü asoshi, telatetba kar pai agüja lir, conditions kar agüja lir. Anungji sarasadem langzütsü asoshi, Tsüngremer tenangzükbatem nungji ashiba ama condition kar agüja angutsü. Na ya inyakra bangla ni ya inyaktsüjago. Na, asenoki chirnurtem den jembidang, nai lisem meranga bushira bangla, küm tatem nung junga pa süra bangla, ni nenem cycle ka litsüjago. Na, mesüra bangla ni nem pole litsüjago, asenoki nangzüker. Iba amaji, sarasademba nung Tsüngremer conditions tenangzükba asenoki kar, telatetba kar angutsü. Sarasadem langzütsü condition mezüngbubaji, Mati tapu 7 tokong 7 nung asenoki züngogo, meshiang, aser aji nenok nem agütsütsü. Na nüngdakba angutsüba, ibaji pai asenok nem agütsütsü asoshi condition ka agütsübaji, meshiang ta sür. Meshiang. Asenok amangba purtem aika, na nüngdaker, na maka. Aser yabo Tsüngrem dang ashitsüla ta asübaji nai realize asür. Saka ibaji memeshir, ibaji masüngdanger. Sarasadem mesener asüngdo asenoki. Saka Tsüngremi meshiang ta asür. Anungji meshiang ta asür asünungji metsübui, akmesen mesü, tasü ita dang tulu asoshi asüngdang. William Carey ashiba, attempt great things for God and expect great things from God ta jembiba ta asenoki. Tsüngrem tsüngdanga asenoki Kecha marendaki tulu asüyongja aji meshia asüngdanga. Aser let God sort it out ta ni dang shina. Langzütsüba, nenem nai meshibaji agütsütsüba, magütsütsüba ji pa mulung ako. Anungji pa nem sort out südakjang. Saka ni asoshi ni kechi nüngdaka ta bilemi ibaji bener arudang, Tsüngrem dang ni ibaji ashidang ni Tsüngrem den closer relationship yanglubaji tuluba ako. Anungji meshiang. Nai asüngdangbaji, pa dang metetdakjang, aser shiba ama agütsütsü magütsütsüjibo pa nem bentetdakjangji. Kecha marendaki odang asüngdangang meshiang ochi mulung agi na nüngdakbaji kechi iba asoshiji meshiang. Aser shiba ama agütsütsü aser magütsütsü ibajibo aji ta pa mulung südakjangji kecha masü. Nai asüngdangba, ni asüngdangbaji meshibaji Tsüngremi asenok nem agütsüra ibaji Tsüngrem sentong. Saka ni akineba do manguyonga, magütsüyonga, Tsüngremi kü nem magütsübaji tajungba, saka iba alternate ji Tsüngremi ni asoshi metetdakar, anungji pai ji inyaktsüdar ko. Meshi nung dang langzütsü aji. Kechiaser Laishiba nungji meshiang ta shi lir. Meshi nung dang langzütsü, aser Tsüngrem dak amanga meshiba nungji Tsüngrem pelar aji. Chirnurtemi asenok dangi parnok nüngdaka bena arur külen, parnoki asenok den share asüdang to, asenok pelar südi. Asen nüngdakba Tsüngrem dangi benarur ya ni makokji aja, ni mesütetra aja, yariang kodo ta Tsüngrem dangi benarur dangji Tsüngrem pelar ako temeim atianu. Anungji kechi südir, aser kechi shinüdir, odang aji marendaki shia meshiang. Kechiaser, meshiang aser aji nenoktem agütsütsü ta Laishiba jagi ashi. Anungji, Tsüngremi asenok sarasadem langzütsü asoshi pai agütsüba condition kaji meshiang. Tsüngrem dang, temulung ajunga agi, ochi mulung agi, meshibaji tongtibang ta sür. Sarasadem langzütsü condition tanabuba Laishiba nung angubaji Mati tapu 18 tukong 19 nung yamai shia. Ano ni nenok dang ashir, alima nung nenoki meshiba langka atema, nenok nisung ana temulung ka süra, aji kotak nung aliba Kübui nenok asoshi inyaktsü ta shir. Nenok temulung ka dang süra ta shi lir. Nenok temulung ka dang süra. Kodang asenok tangatetba, asenok takineba, balala masü saka temulung ka kümer sarasademdir. Kodang ner kibong nung aliba züngsem nem ajakji temulung ka sür sarasademdir. Kodang asen arogo nung aliba züngsem nem ajakji temulung ka sür sarasademdir. Asen ne kiyonger den wor külen parnok den kodang nai temulung ka küma yur sarasademdir, Tsüngremi iba sarasademji langzüra ta sür. Sarasadem nung, tangar den asen mulung longjemtetbaji, asen selfishness nungi pilaba temaitsü ta sür. Asenok nisung shia tangatetba balala, takineba balala. Anungji, arogo asoshi, mesüra bangla kibong asoshi Tsüngrem dang ashitsüba, Tsüngrem dang meshitsüba, nüngdak ka atema sarasademtsübaji, nai bilemba ama lenmang nung masütsü akok. Ni bilemba lenmang nung masütsü akok, saka shisa benener külen tajungba ka nung, iba asoshi sarasadembaji asütsü akok. Anungji nai bilembaji masüyonga, tangar bilemba denji longjemer sarasademtetra bangla, ibaji Tsüngremi langzüra ta sür. Aser iba jagi Tsüngrem aser tangar nüngdakba dak rangloker asenoki sarasadem sütettsü. Ni bilemba dak masü, saka tangari bilemba dang aji tajungba asünungji idakji rangloker külen asenoki sarasadem süteter. Aser iba sarasademji Tsüngremi akinera ta sür. Anungji, tangar nüngdakba, tangar akineba, aser ne nüngdakba asoshi, tangar den temulungjang ka küma longjemer kar sarasademtsüji, Tsüngremi sarasadem ibaji ajanga langzüra ta sür. Anungji asenok sarasadem langzütsü asoshi condition tanabubaji, tangar den temulungjang ka küma longjemer sarasademba. Ni jangraba, ni akineba asoshi dang masü. Saka kinungtsü ya kechi shiner, kinungpo ya kechi shiner, chirnur ya kechi Tsüngrem dang shiner. Mesüra bangla asen metemsürtem asen kiyongertem, par kibongtem nunga Tsüngrem dang ashitsü kechi lir. Parnok dangi oar külen parnok nüngdakba asoshi, ne temulungjang longjemer sarasademtsüba. Iba mulungjang, iba tangatetba, iba sarasademji ne dak lira bangla, Tsüngremi ne sarasadem langzüja ta sür. Sarasadem langzütsü condition tasembubaji, Mati tapu 21, tukong 22 nung yamai shia lir. Mati tapu 21, tukong 22. Amanga sarasademba agi, nenoki kechisa meshidir ajak nenoki angutsü. Very simple, na? Yangi akineba condition ji amanga sarasademba. Believe, faith, ibaji Tsüngremi asenok dang nungi akanga. Osang Tajung kakettem nung, Mati, Mark, Luk, Johan, item kakettem nung Yisu Khristai tamang indang kanga dang emphasize sa jembiba asenoki angutsü. Amangba indang. Aser nütsüngtem tashi maiti alidang, nenoki mamangba agi iba tanur ya maneptsütetra do, nenok sarasadem ajanga. Tamang ulutsüba, Tsüngrem dak amangtsü asoshi jembiba asenoki laishiba nung aji kanga dang jangja angutsü. Tamang ta kodang südir, aji Tsüngrem dak, aser Tsüngremer tesayuba dak temulung lemtetba aji. Asen tashidak, asen tangatetba dak, aseni Tsüngrem dak tamang ayurji, iba tamang jagi agütsü ta asen tamang dak tamang angatetba masü. Saka Tsüngrem dak, aser Tsüngremer tesayuba dak temulung lemtetba. Anungji tamang yabo Tsüngrem den tesendaktep aji. Nai Tsüngrem dak tamang katetba, anungji iba tamang jagi Tsüngrem den tesendaktep yutetba. Anungji tamang ta kodang südir iba yabo Tsüngrem den tesendaktep indang iba yagibo jembir. Ni otsü ka shidi, otsü tatsüka. Mister John. Mister John ta ser tebu ka liasü. Aser kenep pa anepdang par veranda nungji alur külen paper zünga liasü ta ser. Aser pa paper zünga lidang do, pa jala ka iba veranda jagi aru külen, oba, please agi doll house ka kü nem yanglujang ta shiasü. Idangji John jagi odang yimbatsü ka dang hai ta langzü. Anungji jalaji ta süwa do. Kenda ka shi lir külen, kinungtsü ki telung nung jagi, John, ya aru reprangdangang ta shiasü. Anungji John jagi ariteba kidang jagi ai, aser reprangdang. Idangji jala jagi la akaba dolls, aser dolls accessories tem ajak to agiteta line küma joka nungji yua liasü asü. Anungji tebui ya kechi aser ta asüngdang. Idangji kinungtsü sa shi, nai doll house yanglutsütsü hai ta shisüdi. Iba kidangji ayutsüba dolls ajakji arrange sa, labo la mapa tenzüker ta shi liasü. Anungji aji angudang John mulungjang nungji, ai, ni dang yanglutsüja ta jembir, doll house ji jala asoshiji yanglutsü asü. Iba jagi, iba otsü jagi, tamang katetba noksa tajung ka asenok dang sayur ta ni bilemer. Tsüngremi kechi ashir, Tsüngrem dang nai kechi ashir tamang agi, aser Tsüngremi ne dang kechi langzütsü nai amanger, iba dakji amanga, iba asoshi asen teinyaktsü kechi lir, itemji inyaktsüba lesson idaki angur. Tsüngrem dang asenok nüngdakba tebu shia adoker. Saka ibaji ataloktsü asoshi asenok teinyaktsü lir sür nung, oda asenoki meinyaki toktsür, südi. Tamangbo amang. Saka asen teinyaktsü meinyaki atara bangla ajibo chichiba tamang masü ko aji. Anungji jala dak aketba tamang, ibaji asenok sarasadem nung nüngdakra ta sür. Jalai tebu dang ashi. Aser la nüngdakba tebu dang shia adokerji tebu inyaktsüja ta lai amang. Aser tebu ya hai ta shi. Anungji, joko la iba kidang to ayutsü asoshi dolls to pa ajak to bendena aji renemer. Tsüngrem dang na nüngdakba shir külen, Tsüngrem dak amanga Tsüngremi inyaktsütsüji, iba Tsüngremi iba temoatsüji agütsüdang ni yamai asütsü ta neter nungba ibaji asenoki tamang agi inyakteter meinyakteter. Iba tamangji Tsüngremi asenoki dak nungi akanger ta sür. Aser asenok sarasadem langzütsü asoshi condition tasembubaji iba tamangji Tsüngremi asenok dak nungi akiner ta sür. Sarasadem langzütsü condition pezübubaji, Johan tapu 14, tokong 13, 14 nungji yamai shia lir. Aser nenoki kü tenüng nung kechisa meshidir aji ni inyaktsü. Anungji techir dak Tebu sentsüwangshitsü, nenoki kü dak kü tenüng nung langka meshira aji inyaktsü. Nenoki kü dak kü tenüng nung langka meshira aji inyaktsü. Yisu Khrista tenüng nung meshima. Ask in Jesus' name ta sür. Yisu Khrista tenüng nung Tsüngrem dang asüngdangang. Pa tenüng nung asenoki sarasademang. Nisung ka tenüng nung langka inyaktsüba ta kodang südir, idakji asenoki lesson ana angur. Aika dang angutsü saka ni ana shidi. Mezüngbuba nung, tangar ka tenüng nung inyakba dakji, iba nisung temelaba tashi authority ka keta lir. Kü tenüng nung, nai oar tesem ka nung langka inyaker. Anungji kü authorization ji nai bena lir koaji. Ni nenem ibaji kü tenüng nung inyaktsüba agütsüji, iba authority, ni agütsüba authority ji nai bena oar inyakerji. Temelaba tashi iba authority keta lir. Asenok kidang, tila tanurtem asayadang do, aiben tsürabur dangi parnok mangatetep adokdang complain er. Oba, oyalai kü nem toys magütsü liasüra, na, for example. Idang do tebui, oba ya kajang ta shira ta shiang, ta süyoker. Anungji tangbo aji, la kecha o masü ko. Lai koa koa ta ajiba meshiba do iba o kecha do masü. Saka tebu authority ka idakji keta lir. Oba ya kajang ta shira, ta sür asünung na. Anungji tebu indang authority ka idakji tena lir. Aser aji tashi tulubaji, lai meshiba dang nung ibo oba ya kajang ta shira, ta meshibaji tashi tuluba ko. Kodang sarasademer, Yisu Khrista tenüng nung, pa temelaba tashi bener, tebu Tsüngrem dang sarasademtsüla ta sür. Tetezü, Yisu Khrista authorization asenok agütsü, aser iba authorization ji pa den tesendaktep tajung ayuba ajanga asenoki angutsü akoka ta sür. Na sarasademba Tsüngrem den jembidang, iba Yisu Khrista authorization ji bener, iba authority ji bener külen sarasademtettsü asoshi, asenok ya, we need to have a closer relationship with Christ. Iba tesendaktepji aka nungdang, Khrista authority ji nenem agütsütsü ta sür. Jala o tebu na relationship amaji, tebu techir tesendaktepji, na Khrista den aji katera bangla, iba authority nungji, ne sarasademji tashi tight ba asütsü. Kechiaser idangjibo, na ne sasa agi masü saka Tsüngrem tenüng nung, Yisu Khrista tenüng nung, na Tsüngrem den jembir asütsü. Minister ba chat ka bener aora ma wajibo na. Asenok office nung agi balala inyakdang, oda nai wara mepishi asüngdang ma inyakba dang nungdagibo, missionary, sorry, ministry bai shidi tila ka zülutsüra bangla, iba tashiji tuluba asüngdang. Anungji Tsüngrem Yisu Khrista den asenok tesendaktep tali akanga yutetbaji ajanga, tebu Tsüngrem dang na sarasademdang iba authority ji bener nai sarasademtettsü, aser ibajibo minister ba check bener aoba amaji, ibaji tashi tuluba asütsü ta sür. Anungji, Khrista authority bener sarasademtsütsü asoshi, tesendaktep tajung asenoki Khrista den agütsüla. Aser, ibaji kanga asenok asoshi tongtibang. Ano, Yisu Khrista tenüng nung sarasademtsü ta asüba tangatetba nung, tanabuba tangatetba ka shinebaji, tangar kar tenüng nung inyaktsübaji, iba nisungba jaklaji bener, pa mesüra bangla laji mesüka inyakba asütsülaji. Kü tenüng nung inyaker sür nung, kü tangatetba, kü tebilemba, kü takineba, aser kü inyaktsü iba to kecha masü, ne sasa dang na seneba dang süra bangla jibo, kü tenüng represent asür masü. Tetezü iba tia nung ya, na Tsüngrem dang sarasademdang, na ji khuret kar asoshi sarasademer, mesüra bangla na nüngdak kar asoshi Tsüngrem dang sarasademer. Iba ama Tsüngrem dang ne sarasadem agütsüdang, iba ama tia nung ya, Yisu Khrista ya koma sarasademlar na? Mesüra bangla Yisu Khrista ya koba ama ka mishila, koba ama ka inyakla, ta shisadanga, Yisu Khrista jakla mesüka inyaktsüla ta sür. Khrista tenüng nung asenoki sarasademdangji. Anungji Yisu Khrista den tebu techir tesendaktep yanglutetba, aser pa dak lia Tsüngrem oi melaba ama, pa mesüka lia inyakbaji ajanga, Yisu Khrista tenüng nung aseni sarasadem sütettsü, aser aji agi asen sarasademji tashi taitba kümdaktsür. Anungji, Yisu Khrista tenüng nung sarasademba ajanga, Tsüngremi asen sarasadem langzüra ta sür. Nai akineba, nai jangraba, ne mulungjang kecha agi masü. Saka Tsüngremi mulungba, Yisu Khrista mulungba ama sarasademba nungji dang tashi tulu lir ta sür. Sarasadem indang ya, Yisu Khristai kanga dang tejangja telatetba yutsür, tenangzükba kanga dang ulura sadam sadama agütsüba asenoki angur. Item conditions ajakji inyakaka sa asenoki, tang jembi aruba conditions ajakji inyakaka, kenkenbo asenoki aji mishiba ajakji mangur. Südi. Asen agi nem aseni Tsüngrem dang sarasadema ajak to immediate melangzür ako. Süra bangla koda asütsü aji? Iba mapang nung koda asütsü? Keep praying. Maneni sarasadema ta ni shiner. Telangzüba mangua kasa keep on prayer. Sarasadema aji. Kechiaser Yisu Khristai sarasademtsü aser iba laishiba nung asenoki angubaji, kodang reprangdangdir, laishiba nungji, Tsüngremi asenok dang sarasademtsüba, aser pa dak tamang agütsüba, iba indangji kanga dang jangja asenok dang jembiba asenoki angutsü. Anungji, ne sarasadem Tsüngremi melangzü akasa, idakji asenok discourage masütsü. Idakji asenok temulung milatsü. Aser iba nungji asenok aji Tsüngremi melangzürji ta asenok den, asenoki Tsüngrem den iba asoshi jashia malitsü. Saka laishiba nung asenok nem maneni sarasademtsüba aser Tsüngrem dang ashitsüba indang shia lir asünungji, Tsüngrem dak tamang agütsüba aser Tsüngrem dak tamang yur asenoki aji sarasademtsü. Laishibai Tsüngrem dang ashitsü aser Tsüngrem dang meshitsüba indang sayur. Anungji shia aruba ama tasüita temulung olua aser Tsüngrem dang kecha maki dang meshiang. Aser shiba ama langzütsüjibo Tsüngrem mulung südakjang aji. Pai na asoshi kobaji tajungba ibaji meteta kar, nai meshibaji na asoshi shitak masü asütsü akok nung. Ni akinübaji ni asoshi iba jagi iba mashi lenmang ya anitsüba ka asütsü akok nung. Tsüngremi na asoshi tajungtiba meteta lir. Anungji langzütsübajibo Tsüngrem mulung südaktsüdi asenoki. Tsüngremi kü sarasadem aika dang langzür. Ni Tsüngrem dang sarasadema telangzüba aiben dang Tsüngremi jaktaka kü dang sayuba ni ajangshir. Saka ajakbo masü ako no. Ni asüngdangba, ni akinüba ajakbo melangzür ako Tsüngremi. Anungji melangzü akasa ni Tsüngrem dang ashitsüba meshitsübaji laishiba mela lir asünungji, ni meshitsü meshir. Aser ni asüngdangji asüngdanger. Aser langzütsübajibo kecha masü pa mulung ako. Tesü külen dang Tsüngremi kü sarasadem melangzüba do. Ai, atu langzü nungbo iba lendong jagi aitsüba lir sa do. Ajaki Tsüngremi nokdang asa do ta asübaji realize asür. Anungji langzütsübajibo pa mulung dang südaktsür ni. Aser Tsüngrem dang ni kechi nüngdaker ibajibo, kü shisatsü nem kechi arur iba asoshijibo ni Tsüngrem dang ashitsü meranger. Saka kodang kü sarasadem melangzür, aser ni akinüba ni nüngdakba asoshi sarasadem dang melangzürji do, jashir asüngdong. Anungji kodang sarasadem melangzü iba asoshi kü disappointment, kü tezüdangba, aser kü mulungjang yiruba do bener ano ni Tsüngrem dang isa arutsü meranger. Melangzür anungji ni mulung jashir ni mepelar. Anungji iba mepelaba mulungjangji ni shiba nem magütsütsü aji ni ano Tsüngrem dang isa bener arutsü meranger. Yisu Khristai sayuba ama, there is a Father who loves me. And I simply need to trust him even when I don't understand. Kü dang meimba Tsüngrem ka lir, aser aji ni metet. Ni ratama ta alidang, aser ni mangatet aliba tia mapang nunga pa dak tamang ayutsü Yisui sayu. Anungji, pa dang isa meyipa arutsü meranger. Asen tamangji ibaji ta ni bilemer. Koba tia südir saka Tsüngrem dangi arutsü mulungtetba, pa dang jembitetba, pa dang shitakba, pa dang yimlaba ibaji Tsüngremi mulungba tamangji ibaji asütsü ta ni bilemer. Anungji kü tia ajak ni Tsüngrem dangi bena arutsü meranger, temeim adianu, idakji Tsüngremi asenok yarir ko. Ni ajak angateta lira bangla, shinga daka tamang ayutsü menüngdaker ano. Saka ni angatettsü mokoki ratama ta alidang, shisa pulu alidang, Tsüngremi ni meimer, aser ni asoshi tajung inyaker ta, pa dak amangtsüji nüngdaker. Ni amanger, Yisu Khristai sarasadem asoshi tenangzükba pa tetet ya agütsübaji blank check ama pusa masü. Saka sarasademtsü asoshi, asenok dang tajung shiba agütsüba, Aser sarasademtsü asoshi, sarasademba nung tashi tulu lir ta asenok nem angatetdaktsütsü asoshi sayuba ta ni bilemer. Yisu Khristai yangi shinübaji, meimchiri bilemba, aser meimchir angatetba dang nungi sarasadem tashiji tuluba. Anungji, don't underestimate the power of prayer. Sarasadem tashiji ila ja kodanga tebilem. Ibaji underestimate süra bangla, iba sarasadem tashiji asenoki underestimate süra bangla, na sa koksa, tako ni sa koksa. Nai sarasadem masüji asüngdo, ni sarasadem masüji asüngdo. Aser iba jagibo asenok sa akoksatsü. Anungji, asenoki iba sarasadem tashi underestimate masütsü. Sarasadem tashi, the power of prayer angateta, taküm nung iba jagi asenoki asen dak mapa inyakdaktsütsü merangdi. Aser iba sarasadem nung Tsüngrem den tamang yur külen, pa den sarasadem nung tashi lir ta asüba tangatetba iba tamang jagi Tsüngrem den tesendaktep ayutsü asenoki merangdi. Aser ibaji südera bangla Tsüngremi asenok moatsütsü. Tsüngremi pa o ajang asenok ajang moajang. Temulungjang ka ser tamang agi amanga sarasademba nung Tsüngremi pelar aser taoba temoatsü lir ta Tsüngrem o tarok ajanga tesendaper ajak moatsü nung o jembirang kanga dang pelar, Tsüngremi asenok ajak moajang. Tarutsü nung ano Tsüngremi talidang ajungketa asen sanaker amshiang ma ta asenoki sarasademdi. Asenoki tekülem tema ken ka tentsü, iba ken tener telok mena lidang, tanü asenok o jembir ajanga dang moaja sarasademer tekülem tembangtsü ayongzüka atar, ken züngdangba 152, 152. Pa nem na anidakjang. 152. Lapokra külemi noktar choir mastertem den. Yisu asoshi tetimare kalitima, lenmang temesen nung pa terutima, nai lenku ajak pa nem sapendaktsüner ma, pa nem na anidakjang. Pa aina kina shitak tenzütsü, pa zü akina meretaktsütsü, pa meim akilela sentsü, pa lenmang junger tanaya otsü. Pai ajak ta sülen nai anidakner ama, pa tesünepji nai metener ama, kodanga malangtsüsa kümzükdaktsüner ma, pa nem na anidakjang. Pa ain akina shitak tenzütsü, pa zü akina meretaktsütsü, pa meim akilela sentsü, pa lenmang junger tanaya otsü. Pa yimli nung nai teti tesüngzükoner ma, pa tsüngtsang teti nai ochi litima, nai akok tashi mapa nung merangtima, pa nem na anidakjang. Pa ain akina shitak tenzütsü, pa zü akina meretaktsütsü, pa meim akilela sentsü, sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne dak amangba ne chirtemi ne dang sarasadema iba tekülem tenzük. Kibuba, nai onok sarasadem langzüogo, ne tenüng asanger. Iba tekülem nung, na külemdang, na onok ajungketogo, na onok moatsüogo. Aser Kibuba, kecha tetsükdangba makai, iba tekülem tebur junga, na onok semdakba meteta katetdaktsüba asoshi pelar. Shinokisa menden nungi tenzüker külen, iba tekülem nung shilem tajung agiogo, nai parnok taküm moajang ta sarasademer. Ne dak amangba ne chirtem asoshi, sübutsü tajungtiba, aser Kibuba Yisu onok asoshi, raraba onü tajungtiba sarasadem nai onok nem agütsü. Iba sarasadem nung onok tashi ta lira bangla, Tsüngrem ne chir ka ama onok takok angutsü. Aser yamaji Kibuba iba sarasademtsü asoshi onoki ne den tesendaktep ayutsü merangdang, mojingi onok jangjung maraba, aser mojingi onok anema noktakba tashi aika dang onoki achirutsü. Saka Tsüngrem, onoki ne dak yimlara, ne dak tamang kara bangla, aser Kibuba onoki ne dangi asüngdanga, mepishia, meshia arutsü. Onok temulungjang nung ne dak tamang yutetra bangla, Tsüngrem onok asoshi ibaji temoatsü. Anungji, ne dang sarasademba nung tashi tulu lir. Iba tashi angateta, iba sarasadem sübutsü, sübutetba tamangraka onok asütsü, na onok yariang. Iba obena onok sensa lidi, sensa laka na tebu temeim, techir taoji, Tanela Temeshi tatema tang aser teti onok ajak madak liang ta sarasademer, ne mulungsang. Amen.